mbala namanao tery ty tany zegny ty ndegna zavaraha aminao niany zegny magnoloana ny fiainana zegny satria efa maromaro zegny ny raha hita maromaro ny raha nandalo ka le fa misy folo taona managnambiny karaha zay zegny niaigna tamin'ny tamatavy teto de maro zegny ny raha hita tagnatin'ny raha zegny ka tsika niany zegny izy koa fa mipetraka tsara zegny le tanjogno andeza azavako antsipirena aminao amizegny zegny karakory zegny atao miasa amin'ny tanjognonao zegny ndraiky nofinofinao zegny satria atsika jiaby zao ty samy managna nofinofy matetiky zegny maro amintsika zegny matahotro hoe izy kafa mikoragna resaka nofo zegny tahorantsika hoe karakory zegny miasa amin'ny nofo zegny de zegny raha tsy possible fa izy niany zegny andeha azavako amintsika fa tsy haiko fa agnisan'ny karaha hoe mety olo misy chance zegny za donc fandinihako za satria za zegny fa raha angoela zegny za managna fahazaragna manoatra agnatina journal karaha ty zegny agnatina journal karaha ty zegny za managna fahazaragna manoatra agnatina journal de exemple zao tonga de exemple amezako anao zao 27 septembre 2012 zegny 27 septembre 2012 ty zegny agnisan'ny daty manantantara be zegny daty io aminaka fa tsika zo ty zegny jeudi avril 2022 zegny 23 heures zegny andra jeudi ataoko fa tsy par accident aminao zegny nahity vidéo ty fa ny raha angatako aminao zegny izy ka possible miala marikitry olo anao aveo zegny ampiasa i raha ty hoe tandrignesa tsara ny raha azaveko agnatin'ny vidéo ty niany fa ataoko fa tsy dia maro zegny olo andeha agnazava raha ty aminao satria maro zegny tany nomboako mba fa nianatra maromaro zegny fa maro ny bulletin nahazo ndraiky relevé nahazo maromaro ny diplôme nahazo zegny izy hitanao zao ty maromaro diplôme nahazo fa misy diplôme maromaro zegny hitantsika zao ty ary ty zegny teto zegny zany janogno farany nahazo attestation de réussite avy tamin'ny monsieur le doyen Diny Razanakolona nalaigna zegny raha ty tamin'ny 4 juillet 2019 zegny magnambara fa hoe monsieur tery ty tagno izy nagnaraka parcours gestion commerce et GAE nandritra ny taona 2016-2017 zegny il a réussi 16 examens durant cette année universitaire master 1 zegny tamin'ny fotoana ty teto master 1 hitanao zegny izy io ty misy tampon io maro zegny ny fianaragna fa vita fi raha ty mbala tsy dia nisy nampianatra ary anahary koa zegny ary vidéo ty zegny tegna ataoko ho anao manokana raha ohatra ka anao zegny fa nandalo sécurité satria za manokana koa zegny za fa nandalo sécurité zegny ary zay zegny mahatonga za zao ty magnano vidéo ty andra aligny karaha zao ty satria za fa zatra zegny za tsy dia mandry amin'ny aligny loatra fa mandiniky zegny za ke izy ka anao zao ty zegny sécurité na soit olo mba zatra miasa aligny zegny anao ataoko fa anao zegny tegna adressé ny vidéo niany ty satria za zegny nandalo sécurité zegny koa za nandalo tamin'ny Zofores zegny tamin'ny 13 raha tsy diso za 13 août 2013 ya 13 août 2013 za tamin'ny Zofores ndraiky zisaka tamin'ny 2 juillet 2015 13 août 2013 jusqu'à 2 juillet 2015 zay zegny fotoana niasako tamin'ny Zofores zegny ke sécurité i raha zegny ataoko fa asa mafy tegna mafy sécurité zegny ary koa asa tegna izy edy koragna zegny mafy de nazahoagna koa zegny raha zegny certificat maromaro karaha ty zegny international aby certificat jiaby ty zegny certificat de compétence ataoko fa hitanao zao ty izy ka hitanao zegny vidéo naka zao ty Jean Claude tandrignesa tsara raha zaveko amin'ny vidéo ty fa anao koa zegny mba mahavita raha ataoko zao ty zegny fa
Saorako anao nagnamezegny zegny ta vidéo naka jiaby igny. Saorako zegny fatokisanao za ary za koa zegny matoky anao. De nahazo certificat maromaro zegny avy tamin'izy Foresto. Toko fa fotoana zegny zo ty tokony hampangako raha jiaby ty aminao safia araka ny volagniko teo karaha olo misy chance zegny za. Fa fotoana zegny za tokony mba magnazava raha aminao zegny. Safia araka ny développement personnel na fampianarantsika zegny, tsika miasa amina tanjogno, nofy, tanjogno, nofy. Aveo zegny anao mila managna vision. Fidirantsika amin'ny vision zegny izy niany. Izy koa zegny anao managna tanjogno. Tsaratsara kokoa zegny ny anoratanao izy isan-kariva. Isan-kariva zegny tokony managna journal karaha ty zegny anao. Soratanao agnaty journalinao karaha ty zegny izy tanjognonao igny isan-kariva. Aveo amin'igny zegny podipodiananao zegny izy isan-kariva. Isan-kariva zegny safia isaka azontsika ono boka amin'ny hevitry mandy zegny amin'ny onja efatra zegny agnatin'ny talandontsika jiaby zegny misy onja efatra zegny agnatin'ny talandontsika jiaby zao ty agnaty ato zegny misy raha zegny automatique raha zegny mandeha misy efatra izy. Misy ny beta ohatra tsika zao ty mikoragna, misy ny atao hoe beta amin'ny fotoana olo mikoragna zegny, misy ny alpha zegny, ary misy ny feta, ary misy koa zegny ny delta zegny amin'ny fotoana anao mandro be. Izy koa anao zegny te bebe kokoa mahakasiky raha zay zegny ambelako ambany ato ka zegny i mpampianatranakahy koa zegny magnazava raha zegny mazava antsipiriany kokoa zegny ary entinao atakatra tanjognonao bebe kokoa zegny ny fagnazavana raha zegny ambelako amin'ny lien ato ambany ato ny lien soratra hoe DJN script amin'ny teny anglais izy eto fa za eto zegny juste misolo tegna fô ka za magnazava ny nandalovako tamin'ny fiaignana zegny. Fa izy zao zegny mampianatra anao bebe kokoa zegny mahakasiky ny méditation karakory zegny mampisamaritra ny méditation. Izy koa fa hariva zegny tsara koa anagnanao bloc note na hoe agenda karaha ty zegny soratanao ao zegny hoe ino zegny tanjognonao. I niany zegny anao aminazy mbola tsy managna émotion. Fa rehefa afaka folo taona zegny na hoe 5 taona zegny na hoe taona araiky na hoe 6 mois na hoe 2 mois na 1 mois podiananao zegny izy misy raha miôva zegny émotionnao amin'ny fotoana io. Fa tsaratsara kokoa zegny ny fizahavanao izy isan-kariva mba magnarianao amin'ny raha tsaboinao andavanandro hoe eto za niany ary lalagna tiako omboagna. Izy koa fa managna tanjogno zegny zegny anao tsara kokoa zegny ny zahavanao izy isan'andro safia izy koa managna tanjogno aza anao nefa tsy soratanao, tsy volagninao, taoko fa mety ho sarotro ny azahoagna izy. Izy koa agnisan'ny olo mba ty manifester dreaminao zegny anao, dream tonga de mariako tsara hito izy fa hoe dream nofy zegny na hoe tanjogno maventy be tsy tsaboananao i raha zay zegny safia araka ny fagnazavako hoe misy zegny ny kansozomandy ndraiky sabokansozomandy, misy le tontotry ndraiky le tsy tontotry safia raha nandany lera zegny antsika nianatra ta l'école nampidriky information tagnatiny kansozomandy zegny antsika tamin'ny fotoana igny. Fa kanefa zegny 5% ihany ny kansozomandy. Taoko fa antsika jiaby zao ty zegny samby mahay matematiky, anao mizahazaha zao ty zegny anao mahay matematiky, hainao fa hoe 95% zegny ny bebe par rapport ny 5%. Nefa le 95% zegny ny sabokansozomandy. Tiako volagnina eto zegny kila raha podiananao répétition zegny agnatina phase alpha ndraiky feta zegny isaka mandrainy ndraiky hariva mipodipody ary zay zegny antony tokony anoratanao izy agnatina bloc note. Izy amin'ny fotoana zay zegny mety ho tonga malakilaky ary zay zegny natao hoe manifestation, entinao mimanifester le raha ilainao. Kila raha ilainao eo zegny tsara kokoa zegny ny anoratanao izy
amin'ny matsagna miasa amin'ny betanao ivolagnanao izy ary koa zegny avy amin'ny rivariva zahavanao hoe ity raha tiako tsy mifidy zegny izy io na fahasalamagna na vadiagna na ariagna tragno zanaka vola asa tsy mifidy zegny fa olo samba mitanjogna azy tsara kokoa zegny ny ametrahanao ny tanjognonao devanamasonao petrakanao devanamasonao io zegny izy hoe zahavanao izy aveo de tsy vitan'izy zahavanao fa amoronanao tantara zegny satria araka ny partie ila à droite amy cerveauntsika zegny izy zegny fonctionne à partir na sara zegny tokony fa mipetraka zegny le sary agnatiny i raha toy ato tokony apetrakanao hoe saran'le raha hoe io izy tokony fantotranao zegny couleur-nazy de zahavanao zegny izy isaka isan'andro ary tsy vitan'izay fo koa fa amoronanao tantara amizegny zegny izy satria atsika nianatra tamin'ny kilasy tambany tagny zegny tamin'ny T5 tagny hoagny atsika nampianarigny observation ndraiky interprétation nampianaragna atsika mampikoragna sary donc zegny ka fa hitanao amizegny zegny ny raha tianao hoe vitanao nametraka tanjognonao hoe ity raha tiako soratanao izy zahavanao koa zegny izy amin'ny aligny amy matsagna zegny tsara koa zegny ampidiranao izy agnatina koragna zegny mahatonga izy mba ho azonao malakilaky zegny satria araka ny raha nivolaniko togny naharo ny raha hita naharo ny tany nandianagna naharo ny raha nianaragna ndraiky navita jusque master 1 zegny tamin'ny gestion commerce zegny mbala tsy de nisy mpampianatra nagnazavy raha zegny taminah zegny za fa za zao ty zegny ataoko fa fotoana zao ty tokony irasako aminao makasiky raha jiaby zegny satria za zegny toujours matoky tegna fo za karaha ataoko mizahanao zao ty mizaha za zao ty agnaty Facebook zao ty atokisaka anao izare vidéo ty amy namanao agny tsao fo zegny mba misy namanao mila agny hoagny rasa aminazy vidéo ty atokisako anao mbala ny supporter za koa tamy vidéo jiaby nitsaboko atokisako anao mbala nagnamia j'aime ndraiky partage ary atokisako koa zegny anao hianatra bebe kokoa karakory zegny atao mimanifester raha raiky tianao karakory andeha zahoanao izy malakilaky atokisako anao izay raha zegny koa ary hitandregny fagnazavany ho azy le bebe kokoa hoe karakory atakaranao izy malakilaky ambelako ambanao zegny ny momba ny lien makasiky raha zegny izy koa mba liagna zegny anao amin'ny fiainagna mba tahazo raha fontrofontro zegny anao fiainagna ambanao zegny ny lien taperintsika eo ny programme niany mbala namanao tiry ty temps zegny izy ka mbala mila fagnazavagna bebe kokoa zegny anao makasiky ny manifestation ndraiky ny makasiky ny tanjo mbala eto fo ny raha lanao namanao tsy magnadigny anao ny supportenao fo zegny za raha ohatra ka misy raha zegny tokony ho azoko azavegna ataoko fa tsy par accident anao teo volaniko nahita vidéo ty fa na zay na tsy zegny raha sahy namanao tsao fo zegny mba misy raha tokony ho azo rasaigna aminazy nagnologna raha nivolaniko teo igny amy magnaraka zegny atsika magnazava bebe kokoa makasiky ny manifestation la loi d'attraction aveo koa zegny ny fampitragna tanjogno ndraiky fanakaragna ny tanjogno ke veloma tompoko sôrako anao